Lamsogo friends, government job naitugwi tongnai rokni bagwi belai khe khobor kaha. TPSC ni bwkhaktwi khe recruitment cholejak. Oro jaga o nirok apply khaigani bagwi sudu graduation, BA pass wngwi tei BSc, omo hai graduation khlainai rok jotono eligible wngnai apply khaigani bagwi. Swkango notification nokhormani advertisement aphuru biyang twi najaknai bo hai rokni sakhlaijaya, tabuk hwnkhe pura details khe tabuk boni bagwi notification nokhormani. 6 tarik 12 mas December 2023 o nokhormani notification tei 18/9/2024 o boni aswk jora khe se phunukjakmani. Hwnkhe boni details khe tabuk kisa nokhormani no vacancy nokhormani no chwng nai nailaisinai. Combined competitive exam omo wngkha miscellaneous post. Revenue department o wngnai, hinkhe salary rok, pay scale rok, bahai rokni joto details. Second level khe 10, 5700 bo wngkha pay. Boni pore grade pay rok, boni pore tei 24,000 with grade pay to 4200 rupees aswk grade pay rok tongnai. Graduation, sudu graduation hwnkhe no apply khlaigwi manai. Desirable khe knowledge Kokborok language, any tribal language in Tripura. Language knowledge hwnkhe knowledge of revenue law in Tripura, experience in work, revenue work ni experience rok tongkha hwnkhe belai khe chanai. Vacancy no chwng naikha hwnkhe UR ni go seven jona, including two posts reserved for women candidate rokni bagwi. Sat jona o vacancy, aphano reserve bwrwi rokni bagwi bo narwkjak dui jona. SC ni go hwnkhe three jona, including one post women reserve ni bagwi. ST ni go hwnkhe including two post reserved for women candidate rokni bagwi. ST ni go total four. Total vacancy wngkha 14 jona vacancy tongnai. Hwnkhe je apply khaigani muchungnai rok, nirok khwnani simi apply khai manai 13 November 2024 ni siming 19 November 2024 jora, omo aswk jorani bisingo no apply ma khlai rwknai. Online twi nirok start khlainanai. Aphuru 5:30 PM ni siming no khwnani siming nirok apply khlaigwi manai. Boni last date hwnkhe 19, tei waisa nirokno sao bar bar no 19 November 2024 ni 5:30 PM jora online no apply ma khlainai. Hwnkhe je apply khaigani bagwi website wngkha www.tpsc.tripura.gov.in website o hagwi nirok apply ma khlainai. Nirok apply khaigani bagwi nirok doubt wngwi tongkhe, saimaya kho wngwi tongkhe, kwtal first khaigani bagwi nirok saimaya kho wngwi tongkha hwnkhe video ni bisingtwi phano nirokno roi rwnai, nirok comment khaigwi sadi. Nirok video nang hwnkhe aphuru apply khaigani process rokbo phunugwi rwnai. Hwnkhe nirok video no je masa share khlaidi tei nirok friends rokno omo hai kheno. Tei nirok o channel ni bisingtwi government job tei private job, school college ni student rokni bagwi bo notification jephuru no nirok daily update video go nugwi manai. Private job naitugwi tongnai rokni bagwi bo. Class 10, 12 pass omo hai private job rok wngkha. Oro je nirok next update video go no nugwi manai. Next update o nirokni bagwi toi phai tongo private job ni. Hwnkhe tini ni update aswk nang sinai. Nirok channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi. Tei like khaidi, share khaidi. Tei nirokni doubt tongmani rokno comment khaigwi swnglaidi. Hwnkhe aswk nang sinai tini ni update. Tamoni update jotono no hambai.